Noba unganomzi othi xa ujonga ngokwakho woyika ukukhomba ngenxa yobudlavu bakhe. Kodwa namhlanje ndizothi kuwe unayo indawo ilungiselelweyo. Usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokha uYesu uyabuya owezulu selizokhala noka ndikhangeleki njengomfundisi obhorayo noba yeka abantu sele bediniwe. I-8 minutes indilungele. Mandithathe uLazaro noDivas ukuze ibe clear lento ndizama ukuyicacisa apha yoba uyaphi umuntu kwakuphela ubomi kwakufika ukufa. Ndilungisa laa nto abantu bathi atom yayo usezulwini, atom yayo ngumoya, atom usekhabhathini kuloo sibanibani. Kukhona indawo ekuthiwa yiparadesi, kube khona indawo ekuthiwa yiHadesi. Ziindawo ezo zombini ezilungiselelwa abantu abafileyo. Nendawo esilungiselela ukuyolinda kuzo. It's either ulungiselela ukubheka eHadesi okanye ulungiselela ukubheka phi eparadesi. Kodwa ziindawo ezizombini zokulinda abantu abalele ukufa. Ingathi nindiva kakuhle. Ngifuna ndithi nakubhubhani ezulwini ndiyanazi. Nakubhubha niye endaweni yokulinda. Kusanakenzeka into yoba siyazithanda ke kule cawe endikuyo. Njengoba siba nomanyano lusitashweyo sibethe izinayimesi sizithanda. Akusanakenzeka into yoba siqathulela ukubheka eHadesi ngoba indlela ebheka eparadesi uyayilungiselela. Onana bahle abathanda uThixo, nina ninendawo elilungiselelweyo. Ngawuthi lo muntu useqaleni kwakho unendawo oyilungiselelweyo. Ngenye imini sisesixekweni mamnkosi, ndivumela amadodana aseqawukeni sekethe kwa-1333. Xa singena apha eNewtown sikhangele ezi house ngathi zikhathele kuba siyayoyika ungena kule mizi iphucukileyo. Sathi xa siphuma kumzi wesithathu kwakhona umama osikhwazayo ebesiwodlula umzi wakhona edouble story. Yathi ivoice yamadodana, mama siyoyika ukungena kule mizi iphucukileyo. Wathi lo mama, njengoba ndihlala apha kule double story, abantwana abahlala apha ngaphakathi badlakathiswa zii-drugs.
njengoba ndihlala pha kule double story, umyeni wam ulala bheke eMpumalanga, mna ndibheke eNtshonalanga. Ndajika ndabheka uVoice, ndathi le mizi isicima mikhulu, ixakekile pha ngaphakathi. Sangena kwi-double story, sababeka pha, sathi ngaphandle kwasisakhiwo ikhona enye indawo engiyilungiselelweyo. Ndiyahamba ndiyonilungiselela indawo. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, warhatebe uSinama, ikhona indawo ayilungiselelweyo. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, ndifuna unibona. Kodwa xa kuthathwa le ndlela, iqala ibeye le ndlela ebheka eHadesi naseParadesi. Kodwa kuthathwe kubudeni bendlela, kufikelwe ku-White Junction, kumilibhodi. On your right kubhalwe Paradesi, on your left kubhalwe Hadesi. Kodwa zihambe indlela, zifike ngaphambili, idibane iHadesi neParadesi. Ithi incwadi endike ndayifunda kaWilliam, zohlulwe luthango iHadesi neParadesi. Mandibuye ndize kuLazaro noDivasi, kuba ngabona abantu umqiniseke ngabo abake bayithatha le ndlela kuthetha ngayo. Xa ifika uLazaro apha eParadesi nabamelwane noDivasi apha eHadesi, uyayiva into yoba noba kutshiwo eli lizwi linkenteza apha eParadesi, uyayiva uDivasi noba kutshiwo nguLazaro, kuba ndimazi kakuhle, ebeguqa ezithendeni zam xa ndisityayo. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, wavakala uDivasi wamemeza ngoba uyamva apha eParadesi. Bantwana basekhaya, usazosiva isizalwane sakho sisitshwa apha next door. Bantwana bahle, wakhwaza uDivasi wathi thumela noba nguLazaro athi nkqu ngoba ndiyatsha. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, akaphendula uLazaro. Wakhona ixesha loba makaphendule uThixo, wathi uThixo abangapha abanabudlelwana nabangapha. Yohluka apho ke noZulu, yohluka apho ngoba singaya sonke sibe ngomakhelwana beHadesi neParadesi, kodwa izinto ezenziwa apha ngaphakathi azifani. Kuthiwa eHadesi kusekutshixizeni kwamaziko, nezinto ofikela kuzo pha ziyalumeza, azijogeki kakuhle. Bantwana bahle, ndinomfanekiso womngoma xa bevuma apha eParadesi. Ndiyakulangazelela zijulayo. Ubuthatha indlela ebheke eHadesi, usikisa ukucinga, ukhangela into yoba yayiphi indlela ezondikhupha eJerusalem. Nani namehlo
Ukhona amadoda azalwa omabini phakuthi. Usinama lwebethetha apha undikhumbuza lo wayengupresident wamadodana esisithili sasemgwaqo. Ukhona amadoda phakuthi ebezalwa kunye kodwa engahambi indleleni. Kuba kuyenzeka nizalwe kunye kodwa nihambe kwindlela ezahlukeneyo. Ikhona indawo eniyilungiselelwe, bantwana abahle abathanda uThixo. Bayakhutshwa ke ngokuthenjwa, maMnkosi, la madoda omabini. Enye ngumfundisi, enye liphantsula nje endibona into yoba fanuba libufana nosinama lo. Alinayo into ehamba igoba, ihamba ivova xa ihamba apha endleleni. Bantwana abahle abathanda uThixo, molweni ecaweni, molweni ecaweni. Xa besendleleni ngapha ngakuthiye kulayitshe ezimoto kuthiwa zigulugulu. Andani bikhona nigulugulu apha entsimbini. Bantwana abahle abathanda uThixo, uyawuqonda kumcimbi wabantu xa besehlika egulugulwini. Ngamanye amaxesha ukhondaktha wegulugulu ude abe nekasa igcinileyo ukuze bathi abantu xa besehlika apha egulugulwini ayibeke ukuze abantu abehla egulugulwini banyathele ekasini. Molweni ecaweni. Ayisingumama ubephala lencwadi, ayisingumama ubephala lencwadi, ayingumama ngayithethi xa besehla apha egulugulwini, xa besehla apha egulugulwini bakhona ikhadi elwayo apha kumfundisi. Walikhona umntakwabo walifaka epokethini, kanti likhadi lokulinda eparadesi. Bantwana abahle abathanda uThixo bafakwa kwinqwelo elandelayo ezobawezela kwilizwe abathunywe kulo. Bantwana abahle abathanda uThixo, ayisingumama ubephala, ayisingumama xa besenqwelweni elandelayo ihambe nje umzuzwana yabhukuqeka inqwelo. Wafa umfundisi, wafa nomntakwabo. Benza isiko ke lo muntu ofileyo, bemka babheke endaweni yokulinda. Xa befika apha endaweni yokulinda ukhona ikumkani emileyo apha eparadesi ethi ndifuna abantu abanamakhadi bezongena ngaphakathi. Bantwana abahle abathanda uThixo waziphuthaphutha umfundisi, alikho ikhadi. Kodwa makabuye ngasemva, weza utsotsi nekhadi, waxa likhupha wangawangisa phambi kwekumkani. Kuhloko endoda iveza ilayisensi engayo yayo. Bathi ngoba uliphethe ikhadi kwathiwa makangene ngaphakathi. Ngothi kwathiwa makangene ngaphakathi. Xa ifika apha ngaphakathi usuka kwingoma ke lo mfo ezasemhlabeni ezithi thatha isigubhu usifake ezozweni uzobuva ubumnandi obulawo. Wafika izinto zitshintshile apha ngaphakathi. Kusithiwa siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba nguYehova. Abasohamba nosiyakudumisa uyalokoza lo mfo, uyalokoza lo mfo. Wathatha umfundisi wafakwa eHadesi. Bantwana abahle abathanda uThixo, ikumkani yeparadesi yabetha uqingo olubheke eHadesi yathi ndixakwe ngumntu apha, sibasothi siyakudumisa uyalokoza, sibasothi ndiyakholwa uyalokoza. Yathi ikumkani yaseHadesi, nathi sixakwe ngumntu apha, sibasothi
phakathi. Kanti yathi xa ingena le ndiyadeba apha eHadesi yathi zimeli zwili lingathixo siyazazi makuthathwe indoda ibifakwe eHadesi ngoba eHadesi nifakana ngokwenu. Uyakuthatha umuntu akubeka esifubeni kanti ekobe emqolo nje akunyonyozeka. Kodwa namhlanje vuma bakwenyanya abantu. The time yokususa abantu kubuya kusondeza uThixo. Kuba sikhonza uThixo sithanda sonke. Ada ukuthande noba sokuyimeko ukuthi xa uvela batsika abantu. Kodwa kuxoxa uThixo ngoba sikhonza uThixo sixolayo. Kwathathwa indoda ibiseHadesi yasiwa eParadesi. Kwathathwa indoda ibiseParadesi yasiwa eHadesi. Kuthiwa yathi xa ikhala ingoma yaseHadesi uvakale seza lo mfo wachoveka weva ukho kukhala izinto aziqhelileyo. Abantwana abahle abathandwa nguThixo, abantu abahle abathandwa ukuthi angena itakataka lo mfo emane evova xa kusithiwa nizomdola omunye noma kunye umngandala kusenga wangena choveka lo mfo ngoba ungena kwikhaya lakhe. Abantwana abahle ikhona indawo esiyilungiselelweyo. Abantwana abahle abakaThixo nobilizwe lingakufaka eHadesi kodwa uThixo ukulungiselela iParadesi ukukhupha eHadesi akufake eParadesi. Ndiyayeka ngoku xa ndisiza kuwe Marhadebe ndizawuhlala phansi. Kukhona intombazana endinqola ngayo yonke le mihla apha kude kula ekuhlaleni. Embi kuzo zonke intombi zapha elalini. Imbi kwade kwakubi negama layo.